Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Phelangpi Kopili College along Tribal Area Plan Scheme Education Minister Doctor Ranoj Pegu arideng pen auditorium ingpupon. Kopili College Kheroni along Tribal Area Plan Scheme man kedo Education Minister Doctor Ranoj Pegu arideng pen auditorium ingpupon tanglo. Bangso Tribal Area Plan Scheme a-fund sika kuti isi panongsi scheme patangponlo. Kangpu amei along lakha ingkoi Baithalangso MLA Rupsing Teron, Kopili MAC Pawan Kumar Rai, Education Board Chairman Dhonsing Dera, West Karbi Anglong DC Saranga Pani Sharma, IAS Biren Ingti lapen Jengkha College, Semson Sing Ingti College, Waisong College, Howraghat College, Langhin College anparta Karbi Anglong arlo kedo a-college anke provincialize et nangji pusi Education Minister Doctor Ranoj Pegu aphan pinpur alo pajirdun. Bangso amei along ongdung Kopili College students lapen kethe kiding atum chetongdun. Doctor Ranoj Pegu pen kaningjepon ke Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pinak, lasi higher education ke council atumsi ajakong dolo. Lasi bangso aputhak Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen chingvai chingsai pen kedo-an a-college apharman kepachunponji aphan lamchak pipon. Rupsing তেৰণ ডাঙৰীয়াৰ অনুৰোধ মৰ্মে আজি মই কপিলী মহাবিদ্যালয়ত আহোঁ। এই মহাবিদ্যালয়ত আমাৰ জনজাতি কল্যাণ বিভাগৰ পৰা এটা নতুন অডিটৰিয়াম নিৰ্মাণ কৰি দিয়া হৈছে। আমি দুয়ো সেই অডিটৰিয়ামটো আজি মুকলি কৰোঁ। আৰু বৈঠালাংচু সমষ্টিত চাৰিখন কলেজ আছে, ইয়াৰে তিনিখন ভেঞ্চাৰ কলেজ আৰু এখন প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ কলেজ, ৰাইচিনাখন প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ, কপিলী কলেজ, ৱাইচং কলেজ আৰু ছেমছন সিং ইংতি কলেজ, এই তিনিখন venture college. Sixth schedule এৰিয়াত কাউন্সিলে তেওঁলোকৰ হাতত যিহেতু শিক্ষা বিভাগটো আছে, তেওঁলোকেও এই বিষয়ে সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিব পাৰে। আৰু যিটো আইনখনৰ যি ব্যৱস্থা আছে, লোকে দাবী কৰিছে যে আমাৰ NOC, আমাৰ ৰিকগনিশ্যনটো কাউন্সিলৰ পৰা আছিল, অসম চৰকাৰৰ পৰা নাছিল, সেইকাৰণে প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজেশ্যনৰ পৰা বাদ গ'ল। এই বিষয়খিনি মই পৰীক্ষা কৰিম, পৰীক্ষা কৰি চাম। মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া তেখেতে ষষ্ঠ অনুসূচী অঞ্চলৰ উন্নয়নৰ কাৰণে যথেষ্ট তেখেত সংবেদনশীল। গতিকে ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াৰ হায়াৰ এডুকেশ্যনৰ এই সমস্যাটো সমাধান কৰাৰ কাৰণে আমি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিম। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.